Lungdamna Lai Siangtho, Luke a lian 10, a neu 38 pan 42. Amaute in a khualzinna uh zomin a pai laitakun khua khatah lut uh a, Martha kici numei khat in ama innah a tungsak hi. Martha in Mary kici sanggam numei khat a nei hi. Mary in Topa khephungah tu-in a thugente a ngai hi. Ahi hangin Martha ahih leh an nek ding teng bawlin manlah mahmah a, Jesu kiangah va pai-in, "Topa aw, ka sanggamnu in nasep khempeuh kei bek hong sepsak phamawh sa lo na hi hiam? Kei hong huh dingin amah sawl in," ci-in a ngen hi. Ahi zongin Topa in ama kiangah, "Martha, Martha aw, nang in na tampi lunghimawhin lunggimna na thuak hi. A kisamna khat bek a om hi. Mary in tua na hoihzaw tel khin a, ama tung pan kilakhia lo ding hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa nang tua phatna om ta hen.